Ani bumung kha Khogen Jamatia, para wngkha Nograini, district wngkha Amarpur, Gumoti, Tripura. Ang ma phaimani khe hai Facebook rok nugwi ang belai tongmaliya, Maharaja kok sama rokno khwnawi. Aswk khe jolemani, aswk khe kwlwi khe jolemani. Tamani hinkhe Maharaja le sak baithang kidney khaya khe si maino mai chamaya, twino twi nungmaya khe si khakla buthaiwi si kok sai tongkha bwle, dophano mwthangna hi. Bo de nirok oro seat seilai tong, seat seimani odhikar to tongo nwng. Nwng class 12 porejak, 10 pass, 9 pass wngma bai wngya khon de, BA, MA, nini engineer, doctor khai tong bai wngya khon de. Dophano bahai khe hajaknai, dophano bahai khe mwthang manai. Bono se chwng naiwi si raja ba seat rwnai hisab le. Bo de nirok oro seat seilai, neta seilai, MLA seilai tong, MLA seat nailai tong. Omo para o chairman chongmani hai de twma, member terman chongma hai de twma, Delhi thangwi si Parliament o se thang kok ma sanai. Omo Seswa party office o thang tongma hai wngya, Amarpur High Court o thang kok sama hai wngya, omo Parliament o thang si kok ma sanai, English, Hindi, jekono basa, basa mama bai se wngya kho, dopha ni samung kaham khe tangnai, dophano hajaknai. Mai bo bo manai ta seat. Seat seilaiwi, oro nirok seat seilaiwi hin khwnawi. Seat maya, seat ma khe bwle Tipra Motha o tongnai. Seat maya khe bwle nwng Tipra Motha o vote rwliya. Dol uru muru khwna, uru muru hi khaio hi khwnagra thwng. 2 tarikh o phainai. Mizoram o ang tongo. 2 tarikh o phainai, February 2 tarikh o phainai. Mwtai hai borokno petha thakhe togwi yakai, buthar tok maya khe moya ya, khogen ya.